Dumelang thobela sanibonani bhotani lotshani absheng thokozani izidlondlo ezinkulu makhosi amakhulu bayede lisedi rhanya zidwashane ezidwashakazi zikanonkwenkwezi bethuna nahlala nami ndihlale nawe ungashenxi ungandishi nangomnye umzuzu kuba kaloku ndiyintoni na ngaphandle kwakho. Yo bethuna, I'm shooting this video for the third time. You know why? Because this phone I'm using, people just keep on calling. I need a camera, guys. I really need a camera. But let's give it a go again, because and was no editor, I'm not been clips. So anyways. Guys, ndizanomba kunedala ndidebate ngaphakathi kimi into ba must I come share okanye ndithini na, because sometimes you don't want to overshare ne? Especially into that you feel into ba yo nanku omnye ondiphazamisayo. My mother does not respect my work. She does not care if I'm in front of the camera, and then she knows but this is what I do every day. But oh, anyways, so things that are close to home, like, you know, ngekhaya lam, I try and keep, you know, some of, you know, things happening in my life private. There's a lot you don't know about me, and I keep it private ngamaboom. But sometimes I feel like, you know, you can learn something from my experience, and I feel the urge to share. Like right now, I have this urge. I want to share, guys, because some of my teachings are based on real experiences, are based on, you know, like, for me, it's very rare that I will come to you with researched information. Yes, I will do my research just to see other people's opinions, you know, on a particular topic. But usually, it's you know, the information I bring forth is things I have seen, things I've lived, these are things I've experienced, you know, firsthand. And you know, when something happens, and I feel like, you know, people can learn something from this experience, you know, I feel the urge to share. Njengangoku into yokuba, guys, ndihlala ndithetha ngamasiko kuni, uyaqonda. Ndiyafuna nicacelwe into yoba mna I'm one of those people, andiyithandi ncamncam uthetha ngento endingayiphiliyo okanye endingayaziyo. Ndiza kuni ke ndizanivula ingqondo ngokuthi andiyazi uba ndingayibeka kanjani. I don't want to sound like I'm undermining you, ulwazi lwenu nantoni, you understand. But how do I put it? Ndidla ngothetha, andiyanoba ndikhe ndathetha na kuni ngomthwetyulwa nokusetyenzwa kwakhe umthwetyulwa. You know, amagqirha amaninzi anempazamo okufuna ukusebenza ukhokho dadobawo ngendlela efanayo, you understand, angohluli phakathi kwadadobawo lo undim mna njengoba ndingudadobawo phakathi kwekhaya lam ndiligqirha. Uba ndinobhubha abantwana bam baze bangandisebenzi, ndawuze ndibe luhlupho kwisizukulwana sesizukulwana, you understand. Ndawuba ngilaa khokho dadobawo ke usokolisayo. Ndingilona ke mna kuzawuchithelwa iintsimbi, agoduswe ngenkomo. But kukho umthwetyulwa ophelele emlanjeni, uyayiva ke ngoku. Ithini yena into yakhe ngoba akhange abe nazintsimbi, but amagqirha amaninzi afuna ukumchithela intsimbi laa khokho dadobawo. Bafuna umchithela intsimbi bamgoduse njengomntu obeligqirha. Ingxaki yena ke khange abuye azoba ligqirha. Khumbula into yoba kakuhle umthwetyulwa uthi wawuthwetyulwa, the whole point into yoba ubuye ulilo igqirha elipheleleyo, ubuye ke uzothwasela ngaphandle. So ufunda ukuthwasa kwasemhlabeni, kodwa ugqityiwe wena ngabantu bakokwenu phantsi kwamanzi.
but kuyenzeka indoba bangabuyi, kwenzeke mhlambi lo mpazamo kubekho lonto isisikhalazo kumthwetyulwa kwizinto mhlawumbi imfanele bekufuneka zenziwe, fumanise uba ikhaya lidelele alenza ngokufanelekileyo, angabuyi, atyekezwe ngamanzi okanye kuthole nje kuphele ngaye umoya wakhe. Ke ngoku angcwatywe omnye, uzubone ufike kweminye imilambo ufike kunamangcwaba ecamkomlambo, ngoba kudala kwakusithiwa umntu ungcwatyelwa kuloo ndawo awele kuyo. Ingxaki ke ngoku akho mntu uzalwe emlanjeni, wonke umntu uzalwe ekhayeni. Ufumanise into yoba nomoya wakhe zange ulandwe, zange uphuthunywe. Kuzawubakho izimbo ke ezizawukwenzeka phakathi kwekhaya ezizanikhumbuza ngoba kukho umntu walapha owaphelela emanzini. Sithi xa siyovumisa igqirha lithi ngukhokho dadobawo, lifuna umchithela intsimbi agoduswe ngenkomo, aphinde abuye lo khokho dadobawo. Kuzawuthunyelwa unonkala, kuthunyelwa uxamu, you understand, njalo njalo, bezinyosi kuyele. Kuba ngathi uyimvumisa, hayi into eyi-one besimenzile nje na, kodwa le tyala liyaphindaphinda. Mane kusithiwe wenziwe rongo, uyayibona laa nto leyana. Kanti ngamatyala amabini awafani. Ngudadobawo kwelinye icala obephila onjengam, obeligqirha, kube ngumthwetyulwa ongakhange ade abe lilo igqirha. Nanku umahluko. Lowa uthathiweyo phayana kaloku funeka ayophuthunywa umoya wakhe. Yeva, khona indlela yophuthuma umoya yiyeke le nto wena amagqirha azawuthi. Amagqirha amaninzi anempazamo ethi aliphalazwe igazi emzini omkhulu. Uzawuphuthuma njani umoya xa ungazuliphalaza igazi? Ngoba kaloku laa moya uphelele phayana, kufuneka uyocelwa laa moya, siyowuboleka ebantwini basemanzini into yoba siyamboleka ke ngoku ukhokhokazi wethu ukuze sibonakale siguquka naye, siyamguqula uba makajonge ekhaya ngebhokhwe. Ngebhokhwe, ngelishwa ke laa bhokhwe iwela phaa emzini omkhulu, ityelwe phaa, phelele phaa, ngumatyiwa phele, ityelwa phaa, kuphuthunywa umoya kakhokhokazi ongumthwetyulwa. Now izimbo. Now this ndiyizisa kuni guys because sike samsebenza ukhokho dadobawo apha ekhaya, wachithelwa intsimbi wathwana. Kwakukho izimbo ke nangoko. So kufumaniseka into yoba last week in fact sithatha isigqibo soba based on amathongo ethu singabantwana bekhaya soloko siphupha kulo mama, uyanderstand, kukho icimbi njalo njalo. Sithi ke ngokwesami isigqibo, mani isigwebo, ndicinga uba inguqulo kulo mama, kufuneka senze inguqulo njengoko sasiguqulile apha ekhaya. Hayi sivumelane uba sisawenza lo msebenzi, noomalume bade basinike ideyithi, akusetyenzwa ngoSeptemba, very. Hayi ke sibekelane uba ubani uzawukwenza into ethile, ubani uyanderstand. Nenkomo, kube khona inkomo ekubonakala into yoba kuthiwa hayi ikulungele ukusebenza, uyanderstand, kwezi nkomo ke zam. Fumanise uba okay, ndithi mna ndizayithenga kapha ekhaya kwenzela uba asizukwazi aloku yosebenza ngenkomo yakwamkhonjwa emaxhwameni. Funa siyithenge kwenzela uba phaa sifike siyamkele. Sithe sawugqiba uthetha ngale nkomo, I think besithe sincokola ngoLwesine. NgoLwesihlanu kwafika undwendwe lasemzini omkhulu, uMr X. Mr X ufika uhamba kwam, mna ndihambile ndabheka entlombeni katata ukhwalo eFort Brown. Now umzali wam ongumendi apha ekhaya gqi xa esithi phambi kwendumba yam nakumhlekazi wasemanzini uXamu, bajongane, badibane so, bajongane bakuba bebonene, wajika uXamu. Yena umama ubale kuyovala umnyango wasefront uba angangeni endlini, ucinga ulivalile lasekhitshini. Xa avala apha efront, xa yophumela ekhitshini tyhini ungenile umhlekazi ekhitshini. Uba ulithwale njani icango akayazi, kodwa ke kuyacaca uba ebengalikramanga eli langezantsi.
abize kakhwazi ubrother wami next intoba hey phakamile naku kusenzeka. Brother wami amkrweceke cabe uyothi chwa phansi kwetafile. Amkrweceke ngomchayelo. Hayi angasokolisa uxamo wabantu shem aphume nyoshoza kuthiwa uphuma kwakhe apha ekitchen ngqe uyo unqala ngehoko yenkukhu. Ndiyabaliselwa ke ngoku mna. Hey ndithi mani kutata ngoba ndihleli notata ke ngoku xa ndiphathelwa le nto. Ndithi kutata, tata mna yabona le into I don't think noba ifuna imvumisa ayifuni uthathwe ntonga le. Iintonga zingathathwa ngabantu abangengomagqirha, uyaqonda. Mna njengegqirha ndinalo ityala endilinukayo phaa ekhaya. Siliphicothe ke notata uba tata kudala ndizibuza into yoba njengoba mna ndigula ngomthwetyulwa, lo mthwetyulwa udasetyenzwe nini yena ngoba mna ndinyangiwe ndatya imvuma kufa yasemzini omkhulu ndityela umntu owaphelela phayana but yena ndikamnyangi. Uyayiva? Ndiyakroka ngoba kaloku xa sisithi apha ekhaya sawusebenza umlambo bangamelanga into yoba kufike abahlekazi basemzini omkhulu. Ithi loo nto leyo kungafika umhlekazi wasemzini omkhulu iselityala lomlambo. Into okunayo ke ngoku ngumthwetyulwa. Uyayiva? Umoya wam uyandixelela into yoba ngumthwetyulwa ngoba lityala lidala kudala lingahoyeki kwakootatomkhulu. Kuthiwa ithi imbali uthi unobalisa utatomkhulu ufikile lo mhlekazi qala wafunzwa ngezinja zamqwengela kwakusekho ishedi yombona apha phambi kwenkundla. Waphinda wabuya kwenye igemu bambonile ngena egeyithini enkulu. Abazali bethu ke guyizini sanucinga uba ngabenu bodwa ukungazi oku andiyazi noba nam into yoba kwenzeka ntoni kubo into yoba bona ezi zinto thina sizaziyo caba zibaphose phi bona. Because utata wam ondizalayo umazizi wamleqa ngelitye qha wamphosa. Umama wam ondizalayo ke yena ke ethunywa ngutata azala wakhe wamxabela ngegaba engene kwaRoda wathi utamkhulu into engazukwenzeka into yoba yena alale nalo mhlekazi. Wabe sithi umamam kodwa noba kuthiwani iyathetha le into izawufuna into yoba ikhe iyosatyelwa. Yani ke kwakusekho igqirha kusithiwa ngumama uMankala eKrwakwa. Yabona uba kudala wasweleka laa mama ndandisemncinci gqithi mna. Nyhani ke uMankala wayichaza ngoko uba kwakuzawusetyenzwa udadobawo wam ezawukwenzelwa imvuma kufa. Wathi uMankala ngukhokhokazi, uthi ukhokhokazi usebenza umntanakho uthini ngam. Uyayibona uba kwakukudala kangakanani ngoko. Andiqondi noba sendifunda isikolo mna inoba heyi ndandimncinci gqithi. Andiqondi noba 5 years. Uyeva ke ngoku. Wathi makungxengxezwe ngenkomo kuba bemlimazile. Kwenziwa nje loo nkomo yongxengxeza kwabe kuphelele apho. Till today into yoba zangasetyenzwa umthwetyulwa kwaphelela nje ekungxengxezeni into yoba isithunywa esasithunywe into yoba sizokhumbuza azange sonzakaliswa. Now kudala indihleli le nto nam uba heyi qha ke uyayazi mani baninzi izinto maninzi amatyala lapha ekhaya esesiwasebenzile. Uyayiva ezinye izinto uqonda uba heyi utsala nzima. So izimbo zalo mhlekazi jonga ufika ubonwa nguMendi. Mendi lowo obezixelele into yoba ndikwividiyo ndizawubuyela kuwe. uMendi bezixelele into yoba sizayosebenza kokwabo. Mendi ndinovumelene nabantwana bakhe into yoba kuzawuthathwa inkomo yalapha iyosebenzela warheku kulo mama kokwabo. Ngoku ndicinga uba mna kuzokhweletwa into yoba njani kaloku uyawuthini nanozizwe ngoku usidelela kangaka. Uyeva? Uthathe inkomo kunetyala elidala olaziyo ke futhi ngoba uyalazi naye eli tyala. Uyeva? Xa emphepha lo mhlekazi umphepha ubalekela phi ekhitshini
kitchen ke endlini basically endlini kuhlala abantu abangomama ndithi uba ebingumuntu ongutata ebezaya emaxhantini ebuhlanti besawuthi mhlawumbi ngukhokho ukwahlula ke ngoku into yoba ungene endlini ithi loo nto leyo libhinqa ngukhokhokazi ukuphuma kwakhe endlini usaqinisekisa futhi wayehokweni yenkukhu ihoko yenkukhu isixesha elininzi iinkukhu zihoywa ngabantu abangoomama ababhinqileyo ibe inguxamu uxamu sisilo saphi sasemanzini uthunywe phi uthunywe emzini omkhulu uzokhumbuza kwiminyaka egqithileyo kukho inkomo yalapha ekhaya eyeyela esizibeni salapha apho sisebenzela khona yaxhelelwa phaa kuba yayingakwazi uphuma yayiva ke ngoku uyayibona uba babezithathela yayindlela abanika ii-clues ngayo kunenjaya lapha urova owaphelela naye kwesasiziba uyayiva urova ke yena ke kuthiwa wayethanda gqithi utyintini izinja zasemzini omkhulu uyeva inoba wathi esiya kwathiwa unyile ke rova uzuphinda ngoku uyeva bamthathela ngakubo ndizama ukuthi kudala zikhona ii-signs zoba ikhaya eli linetyala lomlambo into kunayo thina sime ngale salisebenza uyayiva kuba kaloku nathi besingenalo ulwazi loba umthwetyulwa yena usetyenzwa njani kaloku nam andizalwanga ndikleva ezinye izinto zizondivelela ngoku uyeva umthwetyulwa it's only recently nam that ndiyamazi into yoba usetyenzwa kanjani uyayiva and now ingxaki lapha ekuthinini inoba kulo nyaka nje uqalile ndinemvumisa ziyaya kwisihlanu bazikagqithi zabathwetyulwa meaning ndisezawusebenza iinkomo zabathwetyulwa kule mizi ithi ke ngoku loo nto leyo ubuhle basekhaya buyakhweleta into yokuba ntombazana uzayomanjani emzini khona sekukho ii-dates uzayomanjani emzini unelityala wena kokwenu so yile nto endiyizisa kuni ke bahlekazi basekhaya bahle nani ke emakhaya ngamakhaya into yoba ziqwalaseleni izinto ezifana nezi jongani undwendwe into yoba lufikele ndawoni lufikele enzazimbozini ziziphi izicwangciso bese nizenzile enokuthi kanti zizo ezigubhulule eli tyala ningasabeli kwigqirha nje kuphela nani ezinye izinto misani ingqondo nicinga into yoba ithetha ukuthini xa ngolu hlobo yenzeke ngalo inoba ithetha ukuthini bendiza nje naloo nto nje qha ayikho enye into ndisithi masivulane namehlo bethu nani masikhumbuzaneni uyayiva ke ngoku funda kum nam ndizawufunda kuwe camagwini bethunana mandime kuloo ndawo nombuzo uyawundithinta inambolo yam niyayifumana mosiphana phaa masicama kusheni makube kuchosa ibele ke kuhlale kube njalo keep on sharing and liking the videos bethunana enkosi kakhulu ngento yonke uthando lwenu luyavakala cama